Umsitho kumnini ke wale ntonga yependile salo mhlaba, kwizwana lenzwakazi, ndiyavuyisa ndithi singena kakhulu, kodwa ke abantu kundazi ke lulwamngasalutshana lulwamxoxo. Izinto zimnyama xa kuziphandela. Ebendise kule ndawo ithi ke nguAwuvile kaMango uMasoka onathi udedeko kwizifo zemnyama ngenxa yoziphandela othotholo nafazolenjalo isibhekezi sazizakudelajabuisonawuse kunjelo ke uphantsi uphandazi ke abantu esikhulu okuzileyo. Kanti ke xa ndiziva ndithathekile, ndibalekela kwingcinga zokuphumisa umqasho wakhe apha. Kaloku xa ke wathi hayi, nathandabuzi ubonela apho, kodwa ndinoxakashatufana ndilumke lowo. Namhlanje ke siphethe umcimbi wesiduko. Yangacaca uhlobo ke lento le ithi isigama esithi isiduko sigade kwafuthi sixhade ukungaduki nongalahleki. Ukuduka oku ukungazazi imvelaphi yakho, kanti isiduko sigade loo nto. Kwaba mhlaba kaNtsikana ke sisengamakhona into esasiyithanda nje yoduko, ingaba lihashi lenyilathi udukele ngapha kuthi hayi, sizawuzityebela, sawukhwela sigehlela ukwakanamthetheleni, siphinde sisawukubalaza into yokuba ikhona ihagwane ekhoyo enguduko esingayazi, isibaye sibuza eyazi naleyo. Xa udlula kuyathambeka ivili, hayi, siyibeka amanzi kuba ngaloo ndlela ndifuna ukuveza ubungozi bokungazazi yokubana ungaphi okanye. Xa sisiza ke apha ezidukweni, siduko sithetha ngamagama abantu, sithetha ngamagama obuzwe, sithetha ngeziganeko ezathi zehlela amathile, sithetha ngemibala equka nemibala yenkomo. Iziduko zonke ke zingxangiwe zizibongo. Vamile kakhulu into yokubana sonke isiduko sibe nesibongo saso. Thabathe nje umzekelo omfutshane kobengazi, xa sithetha ngoqhileke siligugquqa zithoka zithathu dukana amahlathi laguququ ladibana amahlathi, sisibongo sesibongo. Kaloku lona ebengumntu akho ke athi emveni ubana ke esindileke kokudiye bezama ukuhlasela ngelo xesha, wabuya nesibongo sithi uguququ ezithoka zithathu. Xa siwela ke umzekelo nje omfushane kwamasoka sikude semnyama nxa kuziphatha, sibonga ngolo hlobo uMasoka kuba isiduko esi sakhe xabe esi sibongo size ngenxa yokubana uMasoka lo bukhosi uzikhangelele yena ngokwemisebenzi yakhe. Ngakho ke xa sithetha ngesiduko, ndifuna ukukhumbuza le nto okubiza njengesiduko. Ndiyaqula, ndiyakuthandaza, ndiyakusikelela, ndinokukhumbuza into yokubana awuhambi wedwa kwaye futhi kumele ikhaya. Ngokubiza ngesiduko ndikutsho futhi uzive okubana nyhani ngaphambi kwegama lakho uthile. Xa usenza okubi uzibhaqe sowurhoxa loo nto, ubeyazi uba ayifanelanga. Ngokubiza ke ngesiduko ndikunika ichiza kwaye futhi elingapheliyo kuwe, elizawuhamba ndinabe lisebenze nabasekhaya. Ngokubiza ke ngesiduko senza loo msebenzi unjalo, siyakuncedisa, sikhulisa emoyeni, sikubhabhazelisa, sikunika into yobana imvelaphi yakho nomlomo wakho inikelo ngxaki. Ndikhula ke kwena bawujoli iyinjongwana ekhawulezileyo apha emxhezweni yobana ndiyenze umbeko kwakho. Ndicebisana ukuthi wathi hayi, ubona nje na umbeko lo akufunekanga ube uzawubamosha mpahla, aze ke ngoku ndayisebenzisa kakhulu loo nto. Ngaloo ndlela ke ukuthi ndiyasithemba.